Ih lăng lĕ mă jih tăm ia mơnăm kăn ñu lŏ brơi ñu mă jih tăm tơ ih lăng yơh. Dah nư tơlơi jăk mơ̆ hmei gơ̆ jao pơ̆k sang hmei gơ̆. Pơ anai hmei gơ̆ mơ̆ hmâo nư hĕ hơdih ñu ôh. Hrơi mă hĕ nư. Pơ dŏ mơnai Yuan anŭn ngă ƀiă arăng lač mơ̆ kơ ñu. Ih ngă ƀiă anai gơ̆ vô hiệu hủy. Ƀu hủy mơ̆ si ngă lŏ rin, ƀu drơi đe drơi hmâo. Ƀôdah drơi nao ngă ƀiă ngă khó khăn mơ̆ ƀơi anai anŭn. Răp janh hŏng ñu kĭ. Hmâo phung pơtluôn gơ̆ anŭn lah jing ñu nao ih muh gơ̆ digơ̆m thâo ôh gơ̆ ih lĕ. Gơ̆ ih lĕ gơ̆ lač ta dah anŭn lah. Ƀơi anai hlơi pô sang anai digơ̆ ñu duah ih muh gơ̆, gơ̆ khăng lač digơ̆ lač. Ƀơi digơ̆ mơ̆ thâo ôh ding dê thâo ding ñu duah ngă ƀiă hĕ ƀơi kăn thâo lĕ digơ̆ lač. Brơi kâo gơ̆ nao mă prăk 10 triệu, ih dŏ kâo ngă dih, tiăp mơ̆ hĕ kâo gơ̆ 10 triệu sang pơ̆k kâo gơ̆ sơnai. Ih lăng yơh anai ơi, cộng đồng mạng ơi. Kâo lĕ ƀuôn Ia Pô, xã Tâm Thắng, huyện Cư Jút, tỉnh Đắk Nông, pô rơhin lĕ tỉnh Lâm Đồng, đội thi hành án huyện Cư Jút, tỉnh Đắk Nông. Anai, anai tỉnh Lâm Đồng yơh anai, diñu mă anai. Anai bộ mặt diñu nŏ, nŏ, nŏ. Bơ arăng lač lĕ hủy bìa đỏ bà Trịnh Thị Hương, ƀiădah rơhin, bơ bà Hương ngă bìa đỏ. Hlơi pô kĭ răp janh kơ ñu, hlơi pô kĭ anŏ anai dih ƀiădah si ngă hrơi mă pơ̆k sang drơi anai, ih mĭn lah. Mă jih tài sản pô ñu lač. Ƀôdah dŭm wĕ prăk ñu nao blơi hĕ lăn anŏ anai anŭn ñu, ñu mă tài sản drơi anŭn lah. Brơi dih cộng đồng lĕ wĭt lač brơi kâo. Bơm ruai diñu hriê, diñu mơ̆ lač ôh đa, mă pơ̆k sang kơnơ̆ng diñu muh anŏ tơlơi đaŏ gơ̆ yơh kâo tluôn tluôn, kâo. Kâo lač kâo gơ̆ dê ruă lu ruă sem lĕ kâo đaŏ yơh kâo lač. Ih lăng gơ̆ sĕ tlĕ mơ̆ ta lah, diñu nao mơhiă sĕ mă, mơhiă lăn Nam Yŏng phun đô ta lah. Bảo đất Nam Yŏng hồi xưa cũng vậy á. Đêm thì đi đốt chòi, ban ngày thì cứ xin cái này xin cái kia, cuối cùng dân tộc mình không dám ở. Bắt đầu về, quay về đây, cấp cho dân tộc tại đây là 1 sào rưỡi một hộ. Còn đây á, đất mua của ông Kla Buôn Krông. Kla Buôn Krông cũng xác định là bán một mình gia đình tôi, chưa thực hành làm bìa. Cái bà Trịnh Thị Hương nó làm bìa ở đâu? Cái này cán bộ với nhau cướp đất của nhà tôi, không có người ngoài người khác. Bờ ranh bên này nó cũng chưa, nó chưa biết ai, nó vô, nó toàn là nó tìm hiểu xung quanh á, tự nó làm bìa một mình thôi. Gia đình tôi vẫn không phải là ngoan cố, tại vì biết cái nguồn nợ không chịu trả thì mới dám làm như vậy. Bây đây là nợ cái gì mà dám đi cưỡng chế tài sản? Lập biên bản thì cho phép, mà đây mà thu hồi tài sản của tôi như vậy là cộng đồng mạng có coi được không? Đó. Bây giờ là đây, nè, cái thằng này á, nằm ngoài á, thằng này á, ngoan cố nhất. Bây giờ là lập biên bản tại chỗ. Khi nào có văn bản là thu hồi đất, gia đình tôi tự nguyện giao cho tòa án hay là như thế nào. Mà bên đây đi thu tài sản của người ta như vậy là có phải đúng không? Trong khi đó là không cho tôi đọc biên bản, không cho tôi khiếu nại, giấy tờ hoãn thi hành án cũng có rồi. Ví dụ là tranh thu cái gì mà những ai ở đất này, em xin thề, tại vì tất cả tranh chấp, chưa ai được bước chân vô cái đất này và cái nhà này. Bọn anh đi, nhưng mà bọn em vẫn ở đây. Còn vào bọn em, dân tộc. Nếu mà người Kinh á, chúng mày dám làm như vậy được. Ai ở đây? Còn đây là, đây này, bộ mặt này này, coi bộ mặt thằng này này, thằng này đội thi hành án này. Đó. Bây giờ có phải là có cái luật nào mà đi thu cả gạo cả không còn cái nồi ăn cơm luôn. Nó vô nó thu hết. Đó. Nó lấy hết đồ đạc đây. Đó. Ví dụ mà bây giờ tòa án nó đang giải quyết như thế nào thì cũng phải từ từ để coi như vậy, chứ bây giờ là không có luật mà để thi hành án, mà để thu hồi nhà cửa của tôi, đất đai của tôi. Ih lăng hŏ mơnơ̆ng đa. Mă jih tăm, mơ̆ lŏ brơi kơ hmei gơ̆ ƀơ̆ng huă ơi, sai djam mă jih mơ̆. Anai dih ƀuh mơi snei. Ih dŏ nợ ñu mă anŭn lah, kâo blơ̆ kơ ih ƀuh lĕ Đêga drơi lăm ƀuôn kăn lah. Ih lăng snei. Anai, anai. Mă sĕ hơdŏ bi mơhiă ta lah. Snăn mơ̆ ñu bi mơhiă lăn dŏ ƀuôn Êa Pô phŭn dô. Čư̆ Jŭt phŭn dô dih, đất Nam Dông anŭn hŏ. Ih kơ ông Thịnh anŭn. Rơhĭn ñu bại liệt ñu djai laih mơ̆. Ñu anŭn tăm yơh, mă lăn ta thu hồi laih ñu iâu phung mơ̆ miền Bắc dih tŏh ƀơi Nam Dông. Ƀa ñu. Ih lăng anai, tơ anŏ ñu lŏ brơi drơi huă ƀơ̆ng lah. Ih lăng kơ anai anai, đa gơ̆ sai hĕ mă jih lah. Ih lăng snei. Ƀuh mơ̆ hĕ snei. Anai, anai. Gơ̆ sai jăm. Anai, ih ƀuh mơ̆ hĕ. Dŏ luật dih ñu hmâo hĕ snei. Anai bà Trần Thị Kim Liên yơh, chấp hành viên ñu, anai anŭn tăm yơh. Ñu blŭ kơ kâo msĕ si chấp hành viên tăm yơh ñu. Snei yơh dih. Ih ria tơ anai. Có thằng Phương ở nhà không cháu, để qua lấy xe. Anai yơh. Anai, brơi đi gơ̆ anai mă yơh. Dŏ iâu. Iâu yơh pô gia đình pô không phải là ở đây một chỗ đâu. Ñu laĭ arăng laĭ lĕ không được vi phạm như vậy. Lập biên bản tại đây, hẹn bao nhiêu ngày là được, mà thu hồi như vậy là thu cả gạo cả bao nhiêu đồ đạc của gia đình tôi. Có phải luật như vậy không? Luật có ở đâu mà có như vậy? Ông Tô Lâm ơi, luật của ông hả ở đây? Cộng sản của mày đây. Đây, thu hồi đất đai của người ta, lấy hết chén cơm của người ta, gạo này kia, bếp này kia, lấy hết. Chúng tôi ăn bằng cái gì? Nấu bằng cái gì? Trả lời cho tôi. Mà trong khi đó là làm đơn bao nhiêu chỗ rồi, mà đơn của dân tộc tại chỗ của chúng tôi ghim hết, không trả lời. Là sao? Đi quay đâu đó anh em? Anai, anai, anai ñu, ih lăng. Anai phung dih ñu, ih đuaĭ dih. Mày đi ra nhá, chúng mày người dân là không được đứng đó nhá. Lăp pô dih. Ih klai dih dŏ kơ anai dih. Chúng mày là người dân, chúng mày đứng ở đây làm gì? Chúng mày là cũng là buôn bán bất động sản. Chuyên môn mà đi lừa dân tộc. Bà là cái lồn thì đi mẹ chúng tôi đến đây đường pháp luật. Đường pháp luật gì? Nhà cửa tôi. Đất bà dưới này tôi đi qua. Ông hồi nãy ông cũng đi vô đó nhá, ông đừng chửi tôi nhá. Ông là ở đâu thì mày đi đó, mày không được đứng trong cái lô đất của tôi. Đứng đường cái gì? Ih lăng ñu lŏ dlao pô mơ̆ kơ anŭn nă. Ñu lŏ dlao pô mơ̆. Mày tôi đứng đường mà đi vớ va vớ vẩn. Ê, đừng viết đi, ê. Mày không được đứng đây đâu, mày đâu phải cán bộ. Ở nhà bà chứ, đất của tôi. Tôi có là người dân, tôi có quyền, tôi đứng ở đâu tôi đéo đứng đâu. Nào vậy đừng, Vớ va vớ vẩn. Ih lăng kơ tê. Nă kơ snăn tăm ti ñu ngă, ih lăng ƀuh, ƀuh. Nă ih lăng phung Yuan di ñu phung hre. Xong vào nhà. Ih lăng lŏ dlao pô klei dih dŏ ngă dih. Dih mơnuih Yuan dih, dih đuaĭ. Lui kơnuk kơna. Ih lăng di ñu mă jih pưk sang, ih lăng. Ih lăng anai. Bà Trịnh Thị Hương là vợ ông Xuyến, công an huyện Cư Jút hồi xưa. Hồi xưa nó làm kết nghĩa với dân tộc ở đây. Bây giờ nó bồ với bà Trịnh Thị Hương. Đó. Nè, anŭn yơh bà Trịnh Thị Hương ấy ñu ngang ngược. Ñu anŭn yơh cướp đất, cướp nhà của tôi. Ih lăng ih ƀuh mơ̆ hĕ snei nă, ih ƀuh mơ̆ anai. Ih dŏ dih ih hmâo hĕ luật snei. Bây giờ lấy cả cái nồi cơm của tôi, lấy gạo của tôi là như thế nào? Tôi ăn bằng cái gì? Vô lập biên bản tại chỗ. Khi nào giải quyết xong là có. Ih lăng dih čih hră kơ pô. Čih mă jăn đing pô mă, kĭ mă jăn đing pô mă lah. Nă, ih lăng anai. Ih lăng anai, ih lăng anai. Ruh jih ta lah pưk sang lah. Tơ ƀuh mơ̆ hĕ, luật nhà nước ta hĕ anai, luật nhà nước đề ra ở đâu? Nếu mà nợ không chấp nhận trả thì làm như vậy phải được. Tôi chấp nhận. Còn đây là như thế nào? Bìa đỏ chưa ai ký, chưa ai làm. Trong buôn chưa ai ký, giấy mua bán tôi cho coi cũng không coi. Có đọc biên bản mà giải quyết, hủy cái bìa đỏ bà Trịnh Thị Hương cũng không chịu coi. Cứ tự nhiên xông vào nhà tôi là lấy hết. Hôm qua đi việc khác, hôm nay đi việc khác. Laĭ, ih lăng kơ anai nă, hmâo luật mơ̆ hĕ diñu ngă snei. Mrui diñu mŭk tơlơi đaŏ mrui. Hrơi anai mơtam diñu hrơi thu jih mơnơ̆ng hua kơ mơtam yơh. Hrơi thu jih mơtam yơh anai anai. Tới đây bây giờ xách hết đồ đạc là lấy gì ăn buổi trưa đây? Hả? Con cái chưa ăn từ sáng nhá. Từ hôm qua, tối hôm qua cũng có hai con. Theo anh sao? Hay là tí nữa nhà nước nó mua cái cơm mua gì nó mang vô đây? Bây giờ là ñu hỗ trợ có 10 triệu. Trong đó là tôi, cô có đi ký đất của cho bà Hương không? Mà bà Hương với cô cũng không hề quen biết. Đó. Mà bây giờ mà Trúc Linh kêu là bìa đỏ của bà Trịnh Thị Hương hủy vô hiệu. Đó. Vô hiệu là bây giờ cái đội thi hành án thằng Huy á, đi vô đây một lần. Không thể, chưa rõ ràng, không thể thực hiện thi hành án. Bây giờ là bà Trần Thị Kim Liên là bây giờ bà nói là chửi tôi không ra gì luôn, còn hơn là xã hội đen nhá, bà Trần Thị Kim Liên nhá. Bây giờ không thấy bà đâu, nhưng mà bây giờ đó mấy cái người đã đứng đường kia chửi. Bây giờ tôi, nhà nước đang thu hồi nhà cửa, bây giờ nó chửi tôi địt mẹ cái lồn bà. Sao lại đi chửi tôi như vậy? Có phải công nhận không? Mà trong khi đó là đi thu đất đai của người ta mà bây giờ mà dám chửi. Tôi đăng lên mạng là quyền của tôi. Mà tôi có nợ thì tôi làm gì mà tôi ngang như vậy? Mà đây con nợ không biết mà tự nhiên đi làm bìa. Cái này cán bộ tổ chức a dua với nhau thôi. Không có ngoài dân, không ai dám làm như vậy đâu. Kể cả ngân hàng cũng chưa thấy cái vụ việc như vậy đâu nha. Ngân hàng tôi cũng chưa thấy là cái vụ mà để đi cướp tài sản như vậy để lăng hả? Tơdah ngân hàng cũng chưa bao giờ người ta đi lấy đất đai như vậy lăng. Thu jih ta lah mơnơ̆ng hua kơ lah. Krang a, ih lăng yơh, cộng đồng mạng ơi. Đó. Cơ quan thi hành án hỗ trợ xe di chuyển đến nơi gia đình yêu cầu. Còn nếu không, bây giờ cơ quan thi hành án sẽ cho di chuyển các đất, các tài sản. Ih lăng nao mă tăm đơ̆t rĭ klei lŏ čang mă. Ñu mă jih anai sa pŏk anai kâo mâo brei dih ñu mă ôh. Kâo mâo brei dih ñu mă ôh, dih ñu pŏk ôh, sa pŏk dih ñu pŏk laih. Dih ñu hlŏng mă laih sa pŏk. Dih ñu mă laih sa pŏk, dih ñu hăk. Anai, anai, klei đaŏ kâo. Đã di chuyển về kho là theo vào đến phòng kho là không lấy lại được đâu nha. Mă hĭ dih nao trŭt sang dih. Anh nói chuyện vừa nãy là đồ là để lại trên kho là không lấy được đúng không? Không, tức là anh nói một câu, tôi nói là bây giờ có di chuyển không? Anh nói một câu là sao được không? Thì bây giờ là chụp vào. Về cho tôi em cứ nói, em cứ nói đúng không? Mà anh nói đồ ra chỗ kia là không bao giờ. Tôi là người Ih lăng hă, ñu laĭ mơnơ̆ng ñu. Ih dih mĭ kơ đĭ kăn lŏ brei lĕ lah. Em rất bình tĩnh. Ih lăng ih kơi anai, ih lăng anai, anai ƀô̆ măt ñu anai. Anai ƀô̆ măt ñu. Tôi nói anh này, bây giờ anh gia đình có nhận đồ không thì tôi đeo đồ về cho gia đình anh. Còn khi mà chúng tôi đeo về kho rồi á, thì chúng tôi sẽ thực hiện được cái mong tài kho. Thì anh phải, đấy, anh phải làm đơn lên, anh nói. Chứ không phải là như là khi chúng tôi đeo về, anh bảo là chúng tôi lại bóc đồ lên đeo về cho anh là không được nhá. Lên được là phải làm được. Này, chỗ đây này. Đây còn này. Ih lăng nă, wơ̆t mơnơ̆ng snei sĭ dưi thâo mă mơnơ̆ng lah. Hrơi lăp kơ biên bản anai, công an dưi can thiệp anai, mơ̆ dưi sĭ kơyua snei. Mơnơ̆ng huă đa iêng ao đa brah hĕ mă jih nă. Yua dŏ nư hmâo hĕ anŭn lah ñu nao mă mơnơ̆ng huă pô lah. Kơ hlŏng lŏ hmâo luật nă. Ih lăng kơ hư hỏng tài sản của tôi là chúng mày chịu trách nhiệm á. Tơ kơi. Ơi, kơi anai tơlơi, anai, ih mă tơlơi. Ơ, mă. Ơ, mă. Nó đưa cái quả nó cô kia nó cày. Ơ, ba. Anai ba, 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 anai năm đĭ sang ñu đĭ sang ƀơi hua đĭ ba. Đây, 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 em. Chạy về nhà này nó để. Ờ, để nha. Ok, tầm hai, qua. Như thế này, nếu mà mình, gia đình mình không đủ trả nợ là đúng. Mà cái này không có bìa, cô ở đây 30 năm. Cô nói với nó, chứ đó. Để nó chạy xe nữa. Không, cái này là con cái tôi trong nhà mà. Thì nó, cô đừng bên này đây. Ừ. Con cứ để giấy tờ xe. Con cứ để nguyên cái khóa cửa lại nhé, con giữ chìa khóa nhé. Cô đừng vô góc bên kia. Ừ. Ê, là bây giờ cháu là dân tộc sao làm luật như vậy? Cô mắc nợ là đúng. Hành vi như vậy là vô lập biên bản là được. Đó. Để cô đừng ở đây cho nó ra cô. Xe ra đó cô ạ. Tại vì cho thằng cu chạy nó đang nóng á. Nó không được. Để nhờ. Chậm thôi con lấy để cho, tại vì thằng kia nó chạy, nó chạy, không có cho nó chạy, bắt đầu nó đi tông người luôn á. Cái thằng này cũng vậy, thằng này cũng cháu mà. Đó, nó không chịu ra đâu. Cứ để yên đi, cái người mà đã, trời có mắt mà. Trời có mắt mà. Bên này, bên này, cái bao xe của tôi đây. Để đâu? Bên này. Để cháu bỏ lên xe cho. Bỏ lên xe. Cháu bỏ lên xe cho. Để cháu bỏ lên xe cho, cô đừng đó đi. Ê, là cái nhủ. Nao, nao, ba, kâo ba sang kâo pô lah, sang mai kâo lah. Yua tài sản kâo hĕ anŭn, ba tài sản arăng. Ơ, xe, xe. Bây giờ để đó làm gì? Cho bỏ lên đó đi. Bỏ lên xe. Bỏ trong xe đi, bỏ trong xe đi, có gì cho bỏ chỗ nhà bác Khoa. Đó, cho. Rồi, nó giáo đó, nó, con nó đi để để nhà bác Khoa nhá. Ok, có để. Ờ, để nhà, chỗ nhà thằng Nam cũng được. Rồi, rồi, chạy cho nó. Ừ. Đó, con cứ đi đi, không ai hỏi, không được động đến cho cái tài sản của mình nhá. Vào đây cô. Hả? Ih lăng. Trong một góc. Ih lăng, lăng phung cộng đồng mạng à. Lĕ phung mơnuih djŏ mua bán bất động sản anŭn. Yuan yua yua đe, ăt brơi mơ̆, sẽ ngă kơ hmei kơ tơlam dih. Anŭn yơh ti ñu. Nè này. Nè này, ih lăng nhà cửa người ta 30 năm ở. Bây giờ đi ñu hrĕ thu hồi jih tăm nă. Nă. Ruh jih tăm sang lah. Để ih lăng yơh, để ih lăng yơh. Bây giờ thấy không? Tháo nhà luôn. Tôi đạo bên Phúc Âm. Nó nói là sao không đi lễ bên nhà thờ Tin Lành Việt Nam miền Nam. Anŭn yơh dŏ ñu hlŏng ruh pơk sang kâo rơhin ih lăng. Ñu mă brơi thờ phượng ôh ñu laĭ. Để dru kơ đa phung cộng đồng mạng ah. Diñu lač mruai, snăn rơhĭn ih lăng. Ƀiădah tài sản anei ngă kâo nư hĕ, ñu mă pưk sang kâo, kâo amâo tuôm mâo nư ôh, lăn kâo dôk anei ka mâo ƀiă mơh. Kâo amâo tuôm vay ngân hàng ôh. Dê hĕ đru brei kâo đa. Dê đru brei kâo đa nĕ anei, diñu hrĕ mă mnơ̆ng trắng trơn tăm. Hmei lač kơ diñu, diñu mă mnơ̆ng hmei anei diñu mâo tổ chức. Snăn yơh, nĕ anei diñu nĕ. Anei yơh ƀô̆ mta diñu. Nă. Nă, ih lăng anei. Lăng ƀô̆ mta diñu. Lăng yơh. Leh phung hrĕ lăng msĕ mơh lah. Leh anăn, lŏ dlao pô ƀơ̆ kơnuih anăn phung dê hĕ anăn. Phung dê hĕ dê kơi lŏ dlao pô. Phung hrĕ ruh anăn lah. Diñu lŏ dlao pô mơh nă. Lŏ dlao pô mơh lah. Mă diñu lŏ hrĕ dlao pô mơh lah. Nă. Ih lăng dah anak kâo gơ̆ krĕnh anăn diñu lač, leh dê nao sang war. Yơh hmei čiăng nao sang war, hmei dôk krah hlăm dưn brei cộng đồng mạng. Dân tộc tại chỗ đây người Kinh làm á, gia đình tôi chưa có bìa. Tôi ở cái đất này 30 năm. Trong khi đó là tôi xây dựng như thế này này. Đất đai tôi, cà phê tôi, một năm thu bao nhiêu? Bây giờ nó vô nó phá hết đây. Là tòa án thành, nó kêu là cái người có bìa là có quyền. Đây. Anei yơh ñu ngă. Phŭn ung kơ dôk hdĭp phŭn dô, ñu amâo mâo jhŏng hrĕ mă ôh lăn ala. Ñu amâo mâo tuôm duah hrĕ ôh. Ƀơ̆ rơhĭn nao ngă ñu hrĕ mă lăn ala kâo, kâo mâo, kâo vay ngân hàng hĕ djŏ hĕ ñu tla. Ñu mă. Nếu mà tôi vay ngân hàng là chấp nhận tôi giao. Mà đây trong khi đó là nhà tôi ở không có bìa, cũng xung quanh này người ta cũng xác nhận là nă. Ƀơdŏ hră lăm anei, tơ anôk mâo kâo lŏ ƀuh hră mơar. Ñu mă jih lăm anei, ƀơdŏ hră mơar dŏ. Dŏ hră lăm brô dih lah, hŏng dih lah. Lăng anei nĕ, lăng diñu thâo ră jih tăm pưk sang. Dŏ, đội thi hành án huyện Cư Jút, tỉnh Lâm Đồng. Kâo lĕ ƀuôn Ea Pô, xã Tâm Thắng, huyện Cư Jút, tỉnh Lâm Đồng mơh, rơhĭn. Anei phung lĕ ruh jih đai čhưng hĕ, mâo mơh hĕ luật snei, dê ƀuh mơh hĕ. Ñu mâo mơh hĕ luật snei. Dah kâo mắc nợ djŏ mơh, diñu thu snei. Đúng không? Mắc nợ là đúng. Mà đây trong khi đó là bìa cũng chưa hợp pháp. Bây gia đình tôi ở đây là 30 năm, sao lên mạng? Kể cả có bìa có hơn chục cái, nhưng mà người ta ổn định, xung quanh người ta xác nhận. Đó. Ông già tôi cũng chết tại đây, ông chồng tôi cũng chết tại đây. Đó. Mẹ tôi cũng chết tại đây, hình đó trong bây giờ chúng mày thu hết đó. Hình chết đám ma đám tang tại đây hết. Người ta ở 30 năm, tự nhiên bây giờ đi vô phá hết tài sản đây. Để ƀuh mơh hĕ, tài sản của ai mà bây giờ nhà nước đi về lấy, tôi không vay tiền nhà nước. Tôi không có bất cứ một cái gì của nhà nước. Nó vô nó thu hồi đất đai của tôi như vậy. Đây, nếu mà tôi vay nhà nước, tôi chấp nhận. Tôi giao nhà, giao đất. Anei klei thâo ră. Gia đình tôi không đủ để trả nợ hả? Mày phá vừa thôi nhá. Đây này, mặt như này, này mặt như này. Sĭt thâo lŏ đã, thâo hă jih. Bây giờ đã tháo nhà rồi. Và mai mốt mày có lŏ đền tao như vậy có được không? Ih lăng, ruh jih đa klei điện klei hĕ nă. Cắt rồi. Nă. Nhưng mà cũng phải cẩn thận. Cắt điện rồi nhưng mà cũng phải cẩn thận. Lĕ mâo mơh hĕ, tơ anei hĕ luật công an snei. Tơ anôk mâo hĕ luật công an snei. Tơl mă jih mnơ̆ng huă arăng nă. Đa ih lăng hŏ, đa điện hĕ diñu khăt jih tơlah. Ih lăng hŏ. Dah kâo mâo nư diñu jăk mơh, diñu ngă snei kâo mâo tloh tla, bơ anei mâo mâo nư klei ôh. Ƀiă anăn gơ̆ nanao, nanao mơh giải quyết arăng brei huĭ. Hră huĭ hmei kơ čiăng đŏk kăn lei, hmei kơ mbha prăk hră dŏ anăn kăn mă lei. Dŏ mbha dŏ hră hmei blei lăn anăn lah. Lar hĭn diñu thu jih tăm mnơ̆ng huă hmei gơ̆ tơ anôk hmei gơ̆ lŏ dưi thâo mâo ƀuh hră mơar anăn lah. Nă, ih lăng ƀơ̆ng phă hĕ suĕ jih là mấy triệu, cái cửa đó. Anai, ih ƀuh yơh. Ih ƀuh diñu phă anai. Ih ƀuh mơ̆ hă snei. Ih lăng anai. Ih ƀuh mơ̆ hă phung snei. Ih ƀuh yơh phung anai, anai phung công an anai. Ih lăng yơh anai. Ih lăng yơh diñu ngă kơ hmei gơ̆, ih lăng anai anai. Mă ƀơ̆ng phă ôk, phă gah tăm. Jih tăm, diñu mă mơnơ̆ng huă mlŏ ƀuh ôh anai. Mă jih tăm lah. Dah nư klei jăk mơ̆. Tơ ih đru mĭt đa hŏ. Anai, anai, anai. Anai, anai yơh klei đaŏ kâo anai, anai klei đaŏ kâo anai, anai, anai klei đaŏ kâo anai. Anai, phúc âm, truyền giảng phúc âm. Diñu mă jih. Kâo anai yơh. Ih lăng ƀơ̆ng phă hĕ ruh jih tăm. Dih ih đa anai, anai, anai ƀô̆ măt diñu anai. Anai, anai. Anai, anai ƀô̆ măt diñu anai. Anai, anai yơh blŭ jhat kơ kâo. Anai, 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 anai ƀô̆ măt ñu anai. Anai, anai ñu dŏ ngă hră anai. Anai, anai. Anai, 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 anai ƀô̆ măt ñu anai. Anai, anai. Anai yơh ƀô̆ măt ñu. Đây là bà Trần Thị, Đinh Thị Hân. Đinh Thị Hân, anăn ñu, Đinh Thị Hân. Đinh Thị Hân. Anai Lê Thị Hương. Anai Nguyễn Thủy Dung. Ƀơi anai dŏ ngă mà chấp hành viên anai lĕ bà Trần Thị Kim Liên. Bà Trần Thị Kim Liên ñu blŭ kơ kâo lĕ, còn hơn là xã hội đen tăm ñu blŭ kơ kâo. Ñu lač, ƀiădah anai nếu kâo mắc nợ ngân hàng là chấp nhận thu hồi đất đai nhà cửa tôi như vậy là tôi chấp nhận tôi giao. Bơ anai ih lăng hă, kâo mâo mâo giao ôh. Ñu vô ñu tự. Ih đa anai nhắn. Bây giờ cho mày đền hết. Mày là cái gì? Mai mốt mày á, con mày không bị, con mày cũng bị nhá. Mày không bị, con mày cũng bị nhá. Mày đừng có chỉ mặt tao. Mà tài sản tôi 30 năm tôi xây dựng ở đây. Tôi mắc nợ là tôi chấp nhận, tôi không nói gì. Bơ anai arăng tơl mâo mâo nư, bìa đỏ tự làm, tự anăn tăm ih diñu. Cán bộ phun rô diñu mă pưk hma năm yŏng msĕ mơh. Mlam diñu čuh sang hmei gơ̆ đêm nó đốt nhà, đốt chòi. Bắt đầu dân chúng tôi sợ quá bỏ về nhà. Bơ rĭ anăn mơh rĭ anai, anai, kâo mâo tŭ mâo ôh, kâo lăn anai lĕ kâo blei lăn ƀuôn Ia Pô mơh. Anăn ñu Ama Suen. Gơ̆ čhĭ lăn kơ kâo. Ƀiădah hrơi anai lĕ diñu hrơi mă kơ kâo ñu lač kâo mâo bìa, hmei gơ̆ ka thực hành ngă bìa ôh. Gơ̆ ƀuôn pô. Anai, anai yơh ñu. Anai yơh. Những cái đồ đạc này. Kệ, bây giờ lấy rồi thì ăn đi. Đi hỏi tôi làm cái gì, có đá thế này. Tao không có nói chuyện với chúng mày nữa. Đã thu hồi rồi. 10 năm tôi cũng chưa bao giờ không có những cái loại người, đồ của tôi như vậy. 30 năm tôi chưa, gia đình tôi chưa bao giờ vay ngân hàng nhé. Chưa bao giờ một nước sạch tôi cũng chưa vay. Tôi chỉ biết đi làm thuê, làm mướn, con cái tôi đi làm Sài Gòn, làm cái vòm, mua xe. Không phải là đồng mà để thi hành án mà để tôi mắc nợ ông hả? Mà ông dám hành động tôi, chửi tôi. Chưa ai chửi tôi hết. Có, mấy người đây là nói địt mẹ mày. Chưa ai nói hết. Tôi làm thì người ta giao tôi làm, tôi làm, tôi đứng này đường. Đường thì nhưng mà cũng không bao giờ trả lời cho tôi như vậy. Rồi, được rồi, bây giờ con nói cô như thế này, cô nghe được không nhá? Những cái đồ đạc mà cơ quan thi hành án đã niêm phong á, thì gia đình nhà mình có mong muốn là chuyển đến một vị trí nào đó cho gia đình nhà mình không? Không, cứ lấy về đi, đi ăn đi. Nhà tôi đói cũng được đó. Một hột gạo nó cũng lấy đi hết luôn. Cái bếp ga này kia là nhà đội thi hành án lấy về hết. Ih lăng đăm mơnơ̆ng hră mơar hmei gơ̆ dŏ mlŏ mâo hră mơar ôh hmei gơ̆. Ñu mă jih laih mlŏ mâo mơnơ̆ng ôh. Mlŏ mâo mơnơ̆ng ôh. Hmei gơ̆ mlŏ mâo mơnơ̆ng huă ôh. Anai, ñu mă jih laih, dah lŏ mâo mơnơ̆ng. Ñu hrơi mă jih tăm yơh, mlŏ mâo mơnơ̆ng huă ôh. Ñu hrơi mă jih yơh. Anai yơh, ñu hrơi mă yơh, mơnơ̆ng hnuă yơh, anai dêh lăng yơh. Kâo lĕ tơ ƀuôn Ia Pô. Kâo tơ ƀuôn Ia Pô, xã Tâm Thắng, huyện Cư Jút, tỉnh Đắk Nông. Mơnuih mă lĕ. Anai diñu, anai bà Trần Thị Kim Liên. Ih dêh dâo diñu mă jih, đa braih sa kĭ sa hĕ diñu kăn lŏ lui kơ kâo lĕ mă jih nă, tơ anŏ mă snăn. Dah drei mâo nưh diñu djŏ ñu mă. Ih lăng gơ̆. Mâo lŏ mâo sa mta mơnơ̆ng ñu lui ôh. Dêh ih lăng yơh anai. Ñu lač phung ƀuôn Ia Pô kĭ kơ diñu, ñu lač. Ri anăn brei ƀuôn Ia Pô kăp chuẩn bị hŏ, lĕ pô tôm kĭ hră sang hmei hŏ. Rhin. Ƀiădah hmei lĕ pô sang tơ anai, dah ñu blei mnia ñu mâo. Ñu mâo ñu êmuh sang kâo pô êlâo mơ̆ yơh, ƀơ kâo ở tơ anai 30 năm lah, kâo ở tơ anai lah. Nă, ih ƀuh mơ̆ hă? Rhin diñu dlao wač hmei gơ̆, dah hmei gơ̆ mâo brei lah. Yơh klei hmei gơ̆ ngă gang. Lui ñu mă yơh. Ih lăng yơh. Nŭ ih lăng jih ƀiă lĕ mơnơ̆ng hnuă pơ̆k sang. Adih ih lăng kơ kâo. Dah drei mâo nư klei drei jăk a, diñu ngă snei bơ anai. Yă mâo nư hŏng ñu hĕ. Ñu tŭ mă yơh, dah ƀiă đŏ hĕ ngân hàng hĕ kăn tŭm dah čan dah ling lĕ pô. Nă, ih mĭn lĕ gơ̆. Phŭn dô neh blei lăn anai anăn. Ăt arăng lač mơ̆ lah. Phung neh blei lăn anai lĕ, lĕ ngă čang nao blei lăn hli kla. Ƀơ kâo anăn pap mơ̆ diñu nao hia nao kăp nao lah. Tơ sang hĕ, ƀiădah digơ̆ nao lač lĕ mơ̆ tơ toa dih digơ̆ tŭm sĭ kơ pô anai dih ôh. Tŭm nao ngă kak tơ ủy ban tŭm gơ̆ lač. Nao lăn hĕ tŭm dah nao sĭ ôh. Ƀiădah dah giải quyết anăn tơ anăp hmei gơ̆ anăn hủy. Bà Đỗ Thị, bà, si ƀĕ ñu pia anăn, bà Trịnh Thị Hương. Ƀiă đŏ vô hiệu hủy. Ƀiădah ƀơ hủy mơ̆ si lŏ đội thi hành án lŏ vào thi hành snei nă. Ñu blŭ kơ kâo gơ̆ msĕ si mlŏ thâo săng ôh lah. Ñu blŭ lah. Ñu mơ̆ dah ƀô̆ ôh mnĕ anăn. Trần Thị Kim Liên ñu chấp hành viên. Mnĕ anăn. Anăn ñu kâo lač, si kâo thâo kĭ. Pơ anai dah nư, ih lač yơh dŭm nư, dah hmei gơ̆ ploh pla, hmei gơ̆ thâo mơ̆ kâo lač. Pơ ih mă pơ̆k sang kâo gơ̆ snei, si hmei gơ̆ thâo ngă. Yơh hmei anai lač. Nă. Dôk yơh, mâo dôk. Ih lăng dih dah ih dơ̆ng mơ̆ng mrui dih ka wĭt mă bruă ai kâo iâu ka huă ôh. Pơ anai sa jam hmei gơ̆ mă jih lĕ, dah hmei gơ̆ lŏ huă. Pơ dah tơ mâo hrơi lập biên bản. Snei, hmei mčah kơ dih mâo anôk đuĕ đuĕ ôh. Thâo 10 hruê, 20 hruê wĕ hŏ. Pơ anai, ngày mùng 8, ƀơ ƀuh tơ hmei gơ̆ pô. Dŏ anai ngày 14, ƀuh hră lah. Hmei gơ̆ nhận hră nă. Pơ hĭ anăn tự nhiên đột xuất tăm hrê, tăm mrui hrê. Dơ̆ng mơguah ta dih hrê mrui. Hlâo anai lač ngă čang nao ƀĕn tơ dih, wĕ mâo ƀĕn kơ tơ anai ñu lač. Kơ tơ anôk kâo gơ̆ ƀĕn, ƀĕn tơ dih, mă kâo tŭ ƀĕn dih jing dih anăn dŏ. Nă kâo gơ̆ ih ƀuh dih anăn. Anăn kâo iâu arăng pioh mông. Anăn kâo gơ̆ lač. Dah anăn hmei đaŏ, djŏ đaŏ kơ Mi kơ Prăng, hmei đaŏ kơ mnuih. Kĕ kơ Aê Diê dŏ mtŭm ƀuh kâo lač. Lui kơ ngă ƀiădah đăm ngă ôh ê ah. Aê Diê mâo lă. Drei djiê anăn 2 met lăn. Nă. Si dŏ mă hĕ mnơ̆ng arăng tuh dah djŭt djat nă. Mă hlŏng mâo mâo klei phiăn tăm mă ơi. Thì si dŏ thu anai hŏ, cộng sản anai lač. Cộng sản lač, hrê rông dân tại chỗ, bơ anai si dám đuổi dân tại chỗ lĕ ê ah hmei gơ̆ phá jih. Hăt ê. Kơ čô gơ̆ lu lĕ prăk hmei gơ̆ tiền hmei gơ̆ đã bao nhiêu. Giấy tờ đã này thì lấy hết của chúng tôi. Bây giờ đây là người ta đang đau đang nặng. Ih lăng ê gơ̆ mrâo joh ngăn diñu, ih lăng diñu phá jih tăm pơ̆k sang mâo lui lah. Hră mơar dŏ, gãy tay nó cũng chưa được 1 tháng. Nă kâo gơ̆ bị té xe. Rơhĭn nă, anai djĕ phim gơ̆ kŏn mơ̆. Đó, bây giờ nhà ở đâu? Con tôi mới bị gãy tay đây này. Từ nhỏ, ih lăng ih ƀuh mơ̆, cộng đồng mạng. Ông Tô Lâm ơi, ông Tô Lâm điều khiển dân của ông như vậy hả? Bây giờ là tôi là dân tộc tại chỗ Buôn Ea Pô, xã Tâm Thắng, huyện Cư Jút, tỉnh Đắk Nông. Đây này, cán bộ này, công an này, đội thi hành án này đi ra cưỡng chế tài sản của tôi, thu hết đồ đạc của tôi, không còn một hột gạo. Nếu mà tôi vay nợ ngân hàng hay là bất cứ gì á, là vô thu tài sản của tôi là tôi chấp nhận. Đây là tôi chưa chấp nhận giao tài sản, nhưng mà bây giờ người ta thu tài sản của tôi. Cộng đồng mạng ơi, vô coi, đây này mặt mũi của chúng nó. Nè, anai diñu, ih lăng jih, ta mă ih dih, dao mă jih leh. Xe cộ nó thu hết, không còn một cái gì. Anai yơh. Cộng đồng mạng ơi, ông Tô Lâm ơi, ông là người quản lý dân. Mà dân ông sao mà bây giờ nhân viên của ông mà sao đưa ra mà có lệnh mà đi thu hồi đất đai của dân tộc tại chỗ của chúng tôi như vậy? Trước đây á, đuổi dân tộc tại chỗ ở trong Nam Dông, cũng cuối cùng về hai bàn tay trắng, đêm thì đi đốt chòi, ban ngày thì đi ăn xin, xin của dân tộc, xin cái này, xin cái kia. Xong là dân tộc chịu không nổi, dân tộc phải bỏ về ở địa bàn đây. Đó, bây giờ Nam Dông bây giờ là dân người Kinh mình bán 1 mét 200 triệu, 500 triệu. Người Kinh, người dân tộc tại chỗ có mua được không? Bây giờ về trong cái Buôn Ea Pô, xã Tâm Thắng đây, mới về năm 96, 97, cấp mỗi người một hộ 1,5 sào. Bây giờ cũng đi lấy hết, bây giờ đang lấy, đang thu tài sản, đang không có cơm ăn đây. Từ hôm qua luôn đi ép nhà tôi để cưỡng chế tài sản. Chúng tôi không chấp nhận giao, bây giờ tháo gỡ hết nhà cửa của chúng tôi. Đây. Nè, ih lăng anai nè. Ia hê diñu phă jih tăm nè nè. Ia hê jih tăm diñu phă nè, ih lăng. Ia kăn brơi mơi gơ̆ mơnăm lĕ lah, nước cũng không cho uống luôn. Ih lăng anai. Tơ anŏ gơ̆ anai. Tơ anŏ gơ̆ lah. Mă anai čơphă.